Talofa Samoa. Ou te manatu o lea o le a ou le toe seutafiliga le gaa e pei o le upu e fai i le manua o Seugalala. Aua o lea ua to i tua Apolima, ma ua sui ofe foi faiva le tautai matapalapala. Ua goto foi le fetu o Tapuitea i lana puleto ma lona pule alofa. Aua o lea ua tatou toe maua, le gata ina tatou alafai mai ai i lupe o manu, ae le o pue o mala. Omaia, faatamutau maia lo outou sa, se o tatou faalatalata atu i luma o le Atua, e ala i le tatou tapuaiga o le upu fou i lenei taeao ma lenei aso fou. Faauta, o le mea e matua lelei ma le matagofie lava pe a nonofo faatasi lava o uso. Ua tusa ma le suauu lelei i luga o le ulu, na tafe ifo i le ava, o le ava lava a Arona. Si o tatou tatalo. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, e fai fua le galuega a lau fanau ma lou atunuu pe a le aunoa ma lau afio. O le ala lea ua matou tapa ai lau afio, lo matou Agaga Paia e. Afio maia, afio ifo, afio ane, te papatisoina o matou loto ma o matou tagata taitoatasi, ia o matou faia lenei tapuaiga i le ava ma le migao tau ai, ma faasilisili ai pea le viiga o lau afio lo matou Atua. Ona o lou lava suafa mamalu Iesu Keriso. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo i tatou lenei aso mai le Feagaiga Fou. Roma i lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 5 seia faagata mai le fuaiupu e 9. Ae ou te fia faaaogaina pe ou te fia faitauina na o le fuaiupu e 8, e maua ai se upu tatou te mafaufau faatasi ai i lenei aso fou, e faapea lona faitauina. Faafofoga maia ia Afioga Paia a lo tatou Atua. Aua afai tatou te ola, tatou te ola mo le Alii. Pe afai e oti, e oti mo le Alii. O lenei, pe ola pe oti i tatou, o tagata lava o le Alii i tatou. Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo nisi upu mai lana Tusi Paia. Ia tumau pea ia te lava viiga, i nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi i Samoa nei ma atunuu mamao. Pe afai tatou te ola, pe afai foi tatou te oti. Pe afai tatou te ola, pe afai foi tatou te oti. If we live or if we die. O lenei vaiaso atoa, o lo o limataitaiina ai i tatou i le manatu autu o le ola paleni. I le olaga faakerisiano, e tutusa le tino e o faatasi foi ma le ola faaleagaga. Aua a mamafa le itu tino ae māmā le itu faaleagaga, ona le paleni lea o le soifua ma le ola o le tagata. E pei e o faatasi lava le olaga faaletino, e faapena foi le olaga faakerisiano. Naunauga lea o le aposetolo nuese. E ui lava o le Ekalesia a Roma na te le i faatuina, a o ona moomooga lava, o ona moomooga faalupe o naumati, ina ia ola le fatu lea na toto e le ausoo. Le fugalaau lea, lea o le a mate ifo, ia toe tau faaolaola. Lea na ia tusi, toe tusi atu ai lava le Ekalesia a Roma ma faamanatu atu ia te i latou, lou soifua, lou soifua paleni, ina ia ta ola faatasi. Auā, e faafetai le tagata ua maua le mea tausami e ai nei i le aso lenei. E faafetai i le Atua. E faafetai foi le tagata e le o maua sana mea tausami, ae faafetai lava foi i le Atua ona o le ola faifaipea ma lona alofa le mavae ia te ia. Fai mai a ia, o lo tatou ola nei, pe tatou te ola, pe tatou te oti, o tagata lava i tatou o le Alii. Taoto a, o lea e taulai le vaavaai ma le silasila a le aposetolo. O ai na faia oe? O ai na faia au? O ai na faia i tatou ma tuu i luga o lenei lalolagi? Fai mai ana upu a le Kenese, ina ua uma ona faia le tagata, ona manava ai lea o le Atua i ona isu, ma avea ni tagata ola. Fuafuaga a le Atua na faia le palapala ma le tino lea o le tagata. Na faia e le palapala ma le lefulefu ma le lele. Ae na faatoa atoa le fuafuaga lea a le Atua ina ua tuu ai lana manava ola lea. O lona uiga, o le tino ma le agaga, o mea ia a le Atua. Na ia foafoaina ina ia ogatusa, o faatasi ina ia maua se manuia o le tagata. Samoa, o le faamanatu lena, o le tuualalo foi lena o le taumisimono logologo lea a le talalelei mo oe ma au i lenei taeao. Lou soifua ma lou foi ola, tautuaga ma tatou. Ia tatou iloa ola, ia tatou iloa soifua lenei lalolagi, ia tatou iloa faapelepele ma faalau ma teuteu o tatou tino. Le tino nei e pala ma foi atu i le mea na fausia ai o ia, ia faapena foi ona tatou teuteu ma faaolaola le itu faaleagaga o le tino lea, aua taeao. Aua e foi le tino na pala i le eleele ma le palapala, ae faaauau lava le mafutaga a le agaga, le tino lea i itu faaleagaga o le tino, i le Atua o le na faia le tagata. O se faamanatu. Ua na o se faamanatu Samoa. Aua ne i maumauina lo tatou soifua. Aua ne i faamamafa tele le itu i le tino, ae faagalogalo le itu faaleagaga. Aua ne i o tatou pupū tele e faamalie o tatou tagata i mea a lenei lalolagi, i mea e aiga ma naoi e tagata, satia e monomoga, ae faagalogalo le itu faaleagaga. A tutusa le itu faaletino ma le faaleagaga, ona paleni lea o le soifua ma le ola o le tagata. Ona faapea foi lea, ona e ola malolo, ma ou ola fiafia, ma tatou ola faatasi i lenei lalolagi le tumau. Aua o le oo mai ma le afio mai o le Alo o le Atua i lenei lalolagi, e le i sau lava. E le i sau ma afio mai e tau atu le tagata, a mea la e a lea? Leai, na soifua lava i le soifua faale-tagata, ae na aoao ma faatonutonu le tagata ia iloa savali ala o le Atua. Le itu faaleagaga lea, ina ia o faatasi le itu le tino ma le itu faaleagaga. Na iu lava i luga o le satauro lana savaliga, na ave ai lava le tino lea. Le tino lea na fanau mai e le fafine. Le tino lea na fausia i le palapala ma le eleele. Ae na oo lava i luga o le satauro, na ia alaga ua taunuu. Ua taunuu lana galuega. Le gata ina faamatagofie ma faaleleia ma ola fiafia le itu o le tino lea o le tagata, e faapena foi le ola fiafia ma le ola saoloto o le itu faaleagaga o le tino lava lea o le tagata na fausia mai le palapala Samoa. Manatua Samoa, paleni lelei lou tino. Faapaleni lelei lou soifua i le tino ma le agaga, ona e maua lea o se ola fiafia, ona e maua lea o se ola saoloto, ona e maua lea o se soifua laulelei ma le olioli. Amene. Se o tatou tatalo. Matou te faamaulalo ma faatoese atu lo matou tu. O le a sau silasila, o le a sau faafofoga, o le a se aga ma se amioga a lou atunuu. Afai ua matou taumafai e faoa lau pule, e faoa lou mamalu, ma taumafai e maua e matou le viiga, le Alii e, aua, aua lava ne i ia te i matou. A ia e alofa ma faamagalo mai lou atunuu. O a ni o matou faaletonu, o a ni o matou sese, o a ni o matou vaivaiga ma ni o matou le atoatoa. A matou taumafai foi le Alii e faoa mea totino a lau Afio, faamagalo mai i matou tagata agasala le Alii. A o mea silisili ma matagofie ua e faia mo Samoa mo matou tagata, e ala i lau tausiga ma lau puipuiga matagofie, o lou aao mafola ma lou aao foai le tamaoaiga faasoa mai e lau Afio. E le gata i lea, lou le tuuaunoaina pea i matou i ni peva so matou vae, ma e faafuata pea i matou i lou fatafata ma tauave i matou ma limataitaiina la matou folauga, ma faia a matou filifiliga ma matou faaiuga. Aemaise foi lou aoao ma lou faatonu mai o i matou, e ala i lau Tusi Paia e taulogologo ma tatalogo mai pea masefau i o matou mafaufau ma o matou loto, i ala e ao ona matou savavali ai, ina ia taunuu atu pea lo matou savaliga i lau afio o le Atua o Sapena Painea, o le na faia le lagi ma le lalolagi, ia tumau atu ai ia le afio le viiga, le faamalu ma le faaneetaga o le mamalu ma le pule aoao, lenei seia o le faavavau, faavavau lava. Ae matou tatalo le Alii e, aua te tuulafoaiina si o matou atunuu o Samoa. Malutia Samoa i sae ma Samoa i sisifo. O a ni mala ma ni puapuaga o fou mai, o a ni faamai le Alii e, agalelei lau afio ma ia folau i lagima Samoa. E ala i lau puipuiga ma lau tausiga matagofie na ua i o matou tagata. Faamanuia i Samoa i atunuu mamao, tama fanau o si o matou atunuu, o a tiute ma tofi ma galuega ua e valaauina ai o latou tagata faapea foi fanau, feagai ai ma aoaoga, le Alii e, faamanuia lau afio i a latou taumafaiga. Matou tatalo i taitai o lou atunuu, fesiligia lou finagalo. Tapa oe lo matou Atua i a latou faaiuga, ina ia latou faia aua se manuia o Samoa mo ona tagata mo a taeao. Auaunaga a lau TV 5 le Alii e, faamanuia i a latou taumafaiga. Faamanuia i le latou auaunaga ma le latou feau ma le latou galuega taumolimoli faamisionare. Ia maua pea i latou le poto ma le tomai mai ia te oe, ma le malosi e faatinoina ai o latou tiute ua e faaaogaina ai o latou tagata faatauvaa. Le alu o lau talalelei i lenei aso i so o se fatafaitaulaga, i so o se maota ma so o se laoa o Samoa le Alii, tofasi le taua faaleagaga, ina ia pei o se fatu i le pau le eleele lelei, ia tupu ma ola le tala o lau finagalo ma lou malo i o matou loto ma o matou manatu. Matou tatalo le Alii e, e i ai nisi mea ua le taea e la matou tatalo, ae ala mai se manuia o lou atunuu ma o matou tagata, ia e alofa ma ia e foai e tusa o lou lava masani, o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. O a matou tatalo ia e ala atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene.